Ngari-ngari. Bete banget. Tak mana ini ya yang enak? Mancing yuk. Boleh tuh. Mancing di mana kita? Di empang belah wetan aja no. Ikannya banyak baru pada ditaruhin. Wah, boleh tuh. Bener. Nah, daripada bete ya kan. Iya. Kita di sini kopi kagak, Nah, makanan kagak. Mending kita sono Kita mancing dah. sono mancing. Kali aja dapet. Ah. Ngemil-ngemil mah. Lah ayo. Yuk, kita berangkat. Berangkat dah. Gua ember. Ya kan punya saya. Embernya mana embernya? Ini punya gua. Tenang bae udah lu mah. Lalu nih. Ada nggak ya ikannya? Ikannya gede-gede. Sialan, ada yang mancingin ngempang duluan lagi. Biarin lu gua kerjain. Setan banget. Tuh, 2, 3. Lumayan ada 5 orang. Gua mau omelin dah kalau gitu. Gua balik ini. Wes, lagi pada mancing nih. Bisik nih bangun. Gak dapet banyak mancing nih. Oh gua. Lu nih Bel. Juga. Baik, tonton orang juga berisik. Banyak ikannya. Banyak. Banyak lah. Perasaan tadi kita cuma bertiga kok. Jadi ada punya empang lagi. Iya ya. Bang, bang. Sehat bang. Banyak ikannya? Banyak, Banyak ini. Bang. Ah. Bagus kalau banyak mah. Iya. Taruh situ pancingan. Taruh embernya taruh. Kalian Tebal tebal kan lu. Ikannya taruh biarin situ. Iya, abang sehat. Sehat lah gua. Abang udah makan? Wuh, belum. Oh. Situ jalan situ ke depan. Abang ngapain? Sini ke depan, ikut gua. Di sini. Sialan banget lu. Jongkok semua lu. Iya bang. Jongkok. Iya bang. Sini maju, ikutin gua. Sialan banget lu. Empang gua dipancingin. Terus. Maunya baik pada keadaan. Jangan pada ngomong baik, gua tebang kepala lu. Buran. Bang, ini dia goblok. Udah ya bang. Cepetan. Ya udah bang. Maju lagi. Ini gua paling gede goblok banget lagi. Aduh. Lu berat banget bos. Sialan lu. Paling kecil yang bagaimana sih pada lu? Gua jangan paling maju lu. Ampun bang, maaf bang. Op. Pada pare. Iya bang. Iya bang. Terus sekarang pada pulang atu-atu. Ya iya, saya mau pulang. Salah itu, Bang. Iya. Gak usah pakai dibilangin, gua tahu. Ini galak pisan. Eh, Iya bang. lu sekarang atu-atu pada pulang ke rumah lu. Iya bang. Jangan pada nongol di sini lagi. Empang gua lu pancingin ikan gede-gede banget. Iya bang. Paus, hiu, barakuda, Emang- udah terbang. Emang itu empang abang? Lu empang lu ngelawan gua. Enggak, saya pikir itu ikan Allah. Allah juga nyiptain macem-macem, tapi itu kan gue yang beli pakai duit. Yaudah ya. Pakai duit. Maaf ya bang. Maafin saya bang. Lu ya. pada pulang. Jangan ngomongin ke emak saya bang. Kagak gua nggak bilangin sama lu. Iya Hah? bang. Paling bapak lu doang. Tolong dah, jangan bilangin Iya, bang. Bapak saya galak. Galakan mana sama gua, suruh mana sama gua. Iya. Pulang lu, gua tebang. Iya bang. Ya bang. Dasar bocah mau aja gua kadalin. Mau banyak juga nih bocah palingnya. 4 biji lagi mau lumayan ini. Ya. Oke, sampai besok mah kagak habis dah ini gua makan. Jadi agrok, kerjain mau aja. Pindah mari ah. Bismillahirrahmanirrahim. Tantang gue pada penyok kayak lu mah. Tak nasi sih getok-getok. Apaan sih itu? Bocah mancing dia empang jajan. Ujuk baru liat ntar sore gue pancingin. Udah keduluan gua. Beres ini pada. Kudu kasih pelajaran nih bocah. Siapa bocah? Siapa bocahnya nih mancing empang gua? Kagak salah, bener kata gua, ada yang mancingin. Dari mana datangnya lintah? Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mana datangnya cinta? Dari mata nyemplung ke kali. Buset, penyanyi kah salah? Dari mata nyemplung ke kali, rendem dia. Main tong? Mancing lah. Emang siapa lu mancingin? Ah, emang siapa? Kagak tahu lu. Kagak. Kan empang gua itu. Nah, empang siapa ini? Empang gua. Empang bebaji nih. Iya. Pancingin aja lu. Banyak banget gua ikannya. Ya emang gua piarain. Iya. Taruh mancing lu. Diajarin siapa lu mancing di empang orang? Kagak ada yang ngajarin, Mbak. Lu tahu hukumnya? Haram dimakan keluarga lu. Ikan buat madang, Mbak. Ya iya, tapi kagak boleh hasil nyolong. Ikan makan biar kata udah mati ini tetap halal, Mbak. Halal lu hasil nyolong bagaimana sih lu? Iya, Pak. Maafin saya, Pak Ji ya. Maafin lu. Awas gua lihat lagi duit lagi lu. Kagak, Pak. Pulang lu. Iya, Pak, saya pulang. Taruh ember, pancing. Mau dibawa kemana? Ember bapak saya tapi. Ntar gua anterin ke rumah lu. Kan gua bawa juga. Tapi jangan bilangin bapak saya ya. Iya udah lu pulang sana. Pulang. Pulang sana lu. Saya pulang, Pak. Assalamualaikum. Salam. Jalan buat lu. Cuma empang gua lu. Jalan-jalan siapa lu? Ceh baik, gagal dah gua dapet ikan banyak. Nggak jadi makan dah gua dah. Ya. Lumayan juga ini. Ada bangsa 17 biji mah ini bocah. Ketipu. Gomelin mau aja, makanya empang gua. Gua punya bandak kayak kagak, teritikan aja gua udah gade sama orang. Kalau empang gua punya. Tentang gua pakai baju putih panggil Baba Haji. Haji Sulam, Kang Bubur. Gua ngimpi ke Mekah aja belum pernah. Ntar orangnya mau datang dia yang punya empang pasing panen ikan. Nunggu gua pulang main 17 biji juga nih buat 2 hari.